It Fries Museum is tige wiis mei de nije oanwinst, net allinne fanwege it unike karakter fan de fibula. In moaiere oanfulling en lûker foar de rinnende tentoanstelling oer gouden fynsten út de midsiuwen is hast net te betinken. Je presenteert altijd een beeld van wat je nu hebt en wat je nu weet. En daar kies je de mooiste of de meest verbeeldende dingen uit. En dit maakt duidelijk dat dat verhaal nooit af is en dat er telkens nieuwe dingen komen. En ik hoop natuurlijk ook dat er nieuwe mensen naar de tentoonstelling komen om de nieuwe vondsten te bekijken. De Skandinavyske mantelspjeld is fûn troch de beide maten Tseard Hiemstra fan Kollum en Wietse Tjepkema fan Blije, beide fanatike detektorsikers. Mar tusken it finen fan de earste en twadde helte siet sa'n 3 jier. De Wietse die had het skjinmakke en toen kwam de versiering en de vergulding die kwam tefoarskyn. Hy sei fan, wy moatte it stukje toch mar even passe. Hy sei, folgens my kin dat kin wol binnen hearre. Nou ja, goed. En dat hat er, ik ha him dat stukje meijûn en dat paste. Nou ja, kin it better wol. De mei goud beleine fibula, mei in ôfbylding fan 'e god Wodan, is fan bysûndere wearde foar de Fryske skiednis. It stik is foarrinner fan de ferneamde fibula fan Winaam en komt út sirka 500 nei Kristus. Doe strutsen de Angelsaksen hjir del, in tiid dêr't net in soad oer bekend is. Nou, dit stuk dateert uit de periode dat Friesland een tijd verlaten is geweest, namelijk de vierde eeuw na Christus. Dan komen er Angelen en Saksen in ons gebied wonen. En die Angelen en Saksen die richten zich eigenlijk op Scandinavië als je kijkt naar de sieraden die ze dragen. En ook de symbolen die in die sieraden zijn verwerkt, dat zijn Scandinavische symbolen, waaronder de kop van Wodan. It is hiel goed mooglik dat op it plak fan de mantelspjelde noch mear nijsgjirrige saken lizze. Mar de finers hâlde de kaken stiif op elkoar as it giet om it eksakte fynplak. It is al drok genôch, mar seker, dus wy moatte, wy moatte gjin, net al te folle minsken ha. Wy ha konkurrinsje genôch.